Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 28, 2025, Pathian ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Hakha khuapi sungih mino ralhrang pawl in an kai thok rero zo. Falam peng doawknak ah ralhrang thi an tam. Hakha le Tidim ah USDP nehnak an co ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha khuapi sungih mino ralhrang in an kai thok rero zo. Chin ramkulh Hakha khuapi sung ralhrang umhmun khuarnak cu Chin ralthuam kai pawlkom pakhat a simi CDF Hakha hohanak in hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in luhcil in an do nain ralhrang pawl cun raldonak vanzam a hman tuk ruangah tiin CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl dung an sip thluh. December ni 26 zinglam nai 6 hrawngin Hakha khuapi tlun deuh ih um ralhrang umhmun khuarnak le Hakha hnarpawn deuh ih um ralhrang umhmun khuarnak pawl cu CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in luhcil in an do. Mizan December ni 27 sun khalah meithal puak awn a um phahphah nain December ni 26 sun vekin doawknak zianghman a um lo. Ralhrang pawl kha Hakha khuapi sungih hmun tinkim rori ah puarthau zetin an vak tawi. CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl dung an sip lawk hnu in ralhrang pawl cu khua sungah an vak tawi ih mino kaih ding ta rori an hawl. December ni 27 sun lawngah ralhrang pawl in tualsung mino minung panga an kai zo. Veng dang khalah mino kaihmi a nei lai men thei, tiah Hakha khuapi sungih tualsungmi pakhat cun Kumiland News ah a sim. Khuasungmi pakhat cun Chin ramkulh Hakha khuapi sungih um ralhrang hmunpi battalion, ralhrang sakhan ih ralhrang council sungtel pawl cun December ni 27 zinglam ihsin bike, motor le ke thawn khuapi sung an hel kual ih tualsung mino kaih ding rori an hawl. December ni 27 sun ah cun kam hnih karlak doawknak a um lo ti tluk ding rori in meithal puak awn theih ding a um tuk lo. Asinain Hakha khuapi sungah ralhrang council kut hnuai ralthuam kai palik pawl cu motor, bike le ke thawn khuapi sung an hel ih mino kaih ding rori an hawl. Ralhrang pawl in tualsung mino minung panga an kai ti cu fiang tein kan nemhnget thei zo. Veng dang ih mino kaihmi khal an nei men thei. Ralhrang pawl hi mino zianghmuah an kai timi a zat cin kan thei fiang hrih lo. December ni 28 sun hi ralhrang pawl in a lem hrilawknak tuah an tum. Khuasung mipi pawl cu ralhrang ṭih ah khualeng khal an suak ngam lo. Sun vang lai khal ih mino an kaih rero ruangah le December ni 26 sun ih doawknak ruangah ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak mipi vote petu an um zet lo men ding zum a um. Asinain December ni 27 zanlam ah ralhrang pawl cun mipi pawl lo theih lo in vote thlater dingah an huaihawt ih tualsung mipi minung 200 kiangkap pawl cu vote thlaknak suhpawng zungah ralhrang pawl in zan an riahter tiah kan thei. December ni 26 sun Hakha khuapi sungah doawknak nasa takin a suak. December ni 27 zinglam ihsin ralhrang pawl cu Hakha khuapi sungih mino kaih dingah khua sungah an vak tawi. Hi vek dinhmun a si tikah ziangtin mipi pawl in vote kan thla ngam ding? Vote thlaknak zung khal kilhimnak a um lo. Ralhrang pawl cun ralthuam meithal rinsan in kilhimnak an la nain tualsung mino an kaih thotho tikah mipi hrang khalah ṭihnung zetmi a si. December ni 26 zan ihsin December ni 27 zan tiang mipi pawl cu khualeng hmanah kan suak ngam lo. Innsung rori ah kan kharkhum aw thluh. December ni 26 sun Hakha khuapi hrambun ralhrang council umhmun khuarnak Rungtlang ih Khalaya 266 ṭatkung telin kilhimnak camp hrekkhat pawl cu CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in luhcil in an do. Kam hnih karlak doawknak ah ralhrang council sung minung 13 hnakin mal lo an thi. Hriamhma ngah an um tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ziangmawzat an laksak ngah. Cuvekin Chin ralthuam kai CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap sungin minung 11 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Kam hnih karlak doawknak a suah lai ah ralhrang pawl cun ralthuampi siseh, raldonak vanzam thawn bom an thlak tuk ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi a um hnuaihni vekin mipi pawl ih vulhmi innzuat rannung a thimi khal an um. CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl cun Hakha khuapi sung ralhrang pawl an kah zo tikah khuapi lak doawknak an fehpi cih lawlaw men thei. Asinain mipi pawl hin thupek an suahmi a um hrih lo. December ni 26 sun ih ralhrang an domi duh tawkin dung an sip lampang a si le khuapi sungih um mipi pawl kan tuar zet thei. December ni 27 sun hmanah ralhrang pawl cu khua sungah vak tawi in mino kai dingin an vak tawi rero zo. Kan dungthla hmaisa khalah Hakha khuapi sung mino pawl suak lo ding thupek an suah hnu in ralhrang pawl cun tualsung mino minung 10 tlun an rak kai dah zo. Tuiṭum hi ziangvek dinhmun tiang a thleng ding ti kan thei hrih lo nain ramsung ramleng ih um mipi pawl in an thlacamnak kan ṭul zet. Cu rualrual in dothlengnak sualtu kan Chin ralthuam kai pawl hrangah thlacamsaknak in siseh, thazaang peknak le dinpinak thawn nan ti thei tawkin bomnak pe cio ding kan lo ngen duh ngaingai a si, tiah Hakha khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun a sim. Hakha khuapi sung ih um tualsung mipi pawl dinhmun in December ni 28 sun cu khualeng suak lo dingin le ralhrang pawl ih tuah dingmi a lem hrilawknak dokalh dingah CDF Hakha cu mipi pawl hnenah an theihter. Falam peng doawknak ah ralhrang thi an tam. Chin ramkulh Falam khuapi control sal dingin Sakai ramṭhen Wibula khuapi hom panin Falam khuapi luhchilh tumtu ralhrang le Kali khuapi in Taingen hom pantu ralhrang, Tidim khuapi in Taingen ah tin Taingen in Falam khuapi hom pantu ralhrang pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawlkom pawl a simi Chin Brotherhood, CNDF, CNA le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do. Falam khuapi control sal dingin Falam khuapi luhchilh tumtu ralhrang le Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap karlak ah nasa takin doawknak a suak sal. Kam hnih karlak doawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun hnih an laksak thei. Cuih tlunah hriamhrei ziangmawzat an laksak ngah thu ralhmai thuthang cun an sim. Ralhmai thuthang laknak hmunpi pawl ih an sim dan ah mizan December ni 27 zing lamin Chin ramkulh Falam peng Khuangli khua kiang le Sumhrang khua kiangin Falam khuapi hom pantu ralhrang hmunram nor pawl cu Chin ralthuam kai ṭangrual mipi ralkap pawl in hmun hnih rori in an rak do. Kam hnih karlak doawknak a sosang zet. Kam hnih karlak doawknak sung ih ralhrang lam mithi le hriamhma an tam ruangah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn Khuangli khua kiangkap le Sumhrang khua kiangkap ah bom an thlak. Cuih tlunah Y-12 vanzam thawn ralthuam le ei in a si ko ding ti zummi funriat an thlaksak. December ni 27 sun ih doawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam nain minung paziat an thi ih minung paziat in hriam an tuar timi a cekcin theih fiang a si hrih lo. Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap le ralhrang pawl dinhmun zoh tikah doawknak sosang thei dinhmun ah an ding. December ni 27 sun Falam peng sung doawknak ah Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in ralthuam meithal zun hnih, cerek bawm pakua le hriamhrei ziangmawzat an long ngah. Sumhrang khua in Falam khuapi hom pantu ralhrang pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl in an kham thei nain ralhrang pawl cun raldonak vanzam an hman tuk tikah Khuangli khua kiangin Falam khuapi hom pantu pawl cu Khuangli khua kiangkap an thleng zo. Chin ralthuam kai ṭangrual mipi ralkap pawl in Chin ramkulh Falam khuapi hom pantu ralhrang pawl an rak do thawk ihsin December ni 27 sun tiangah ralhrang 100 tlun an themfai. Ralhrang hriamhma an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tamzat an laksak ngah. Falam khuapi hom pantu ralhrang rak dotu pawl hi CNDF le Chin Brotherhood lawng an si lo. CNA le hnaṭuanpi mipi ralkap dang khal an tel. Thinlung hmuh aw ton in lungrual zet ih ralhrang an do thei ruangah tuihsun ni tiang Falam khuapi sungah ralhrang pawl an luh thei lonak a si. Falam khuapi lut in an control sal thei lonak dingah Chin dothlengnak sualtu pawl cun an kham rero lai. Chin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang an rak donak ah ralhrang tamzat an themfai ih ralhrang kawngsil sung hriamhma an tam. Cuvekin Chin dothlengnak sualtu sungin ram le miphun hrang nunnak petu an um vekin hriamtuartu khal an um. Lungrual zet ih ralhrang doawknak an fehpi thei vivonak dingah dunglam ihsin dinpitu le thazaang petu pawl khal in dinpi vivo dingin kan lo sawm duh. Falam khuapi hom pantu ralhrang pawl ruangah Falam peng sung khua 20 tlun tualsung mipi minung thawng tlun pawl cu beunak hawl in a him ding ti an ruahnak khuate, hramlak le hmun dangdang ah ral an tlan. Cuih raltlan pawl cun ei in, hruk ding hnipuan le inn tlun khuh lam khalah bawmnak an ṭul zet, tiah ralhmai thuthang laknak hrampi pawl cun an sim. Hakha le Tidim ah USDP in nehnak an co. December ni 28 sun ih an tuah dingmi party tinkim hrilawknak ah Chin ramkulh Hakha le Tidim peng sung December ni 26 sun ah khuapi lenglam ihsin vote petu pawl in a hlan in vote an pekmi vote cazin pawl an siar khawm tikah Union Solidarity and Development Party, USDP pawl in an zuampi party dang pawl cu vote 100 tlun rori in an neh, tiah Chin World Media thuthang hrampi hnen ihsin theih a si. Chin World Media thuthang hrampi pawl ih an sim dan ahcun ralhrang commission pawl ih an tuah dingmi a hlan khan ih vote an pekmi pawl an siar tikah Hakha peng People Parliament vote hmunram ah Khumi National Party in vote 13, New Chin State Congress Party in vote 40, Union Solidarity and Development Party, USDP Party in vote 628 tin USDP pawl in an neh thluh vekin National Parliament khalah People Pioneer Party in vote 19, Union Solidarity and Development Party, USDP Party in vote 642 tin nehnak an ngah. Ramkulh Hluttaw Hakha khuapi vote hmunram in New Chin State Congress Party in vote 42 an ngah ih Union Solidarity and Development Party, USDP Party pawl in vote 638 an ngah. Cuvekin Tidim peng Pyithu Hluttaw vote hmunram khalah New Chin Congress Party in vote 22, Zomi National Party in vote 68 le Union Solidarity and Development Party, USDP Party in vote 184 an ngah. National Hluttaw hrang khalah New Chin State Congress Party in vote 14, Zomi Party in vote 70, People Pioneer Party in vote pahnih le Union Solidarity and Development Party, USDP in vote 187. Ramkulh Hluttaw hmunram hrang Tidim peng khalah Zomi National Party in vote 73, New Chin State Congress Party in vote 17, Union Solidarity and Development Party, USDP in vote 183 in nehnak an co. Vote cazin sung ih tel a pehpar awmi peng ṭhen ihsin ramsung ramleng ih thleng vote pe thei cin pawl in a hnankhan ih vote an pekmi pawl an siarmi a si ih December ni 26 sun ih vote pung an onmi a si. Ṭhen thum ah ṭhen in 2026 kum January thla sung ih ṭheh thluh dingin timtuahnak an neihmi party tinkim general hrilawknak ah Chin ramkulh sungah hrilawknak kan tuah ding an tinak Chin ramkulh Thantlang, Falam le Tonzang peng pawl cu a ṭhen thumnak hrang hrilawknak cazin khalah a tel nawn lo. Ralhrang Council pawl ih tuah dingmi hrilawknak cu Hakha le Tidim pengpi pahnih lawng ih an tuah tum thu pengpi Election Commission ih cazin vekin theih a si. Thuneihnak latu ralhrang commission pawl cun party tinkim general hrilawknak cu December ni 28 tuihsun ihsin thawk hrilawknak a ṭhenkhatnak tuah ding an si. Hrilawknak cu January thla cem tiang ṭhen thum ah ṭhen in tuah ding an si ih dothlengnak sualtu lam cun ralhrang commission pawl in an tuah dingmi a lem hrilawknak ah tel lo dingin le dokal dingin mipi pawl hnenah theihternak an nei tiah Chin World Media thuthang hrampi cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.